Y'abarai korwa ase bosa ababwatani b'ekiama gia ODM korwa ase ekaunti ya Kisii nigo baomerana ase obogatagati bw'omochie obosongo erio korika amagombo abo ase egetabu ki'amagombo. Abarai abwo bakorogwa n'omokonyi bw'omogavana korwa ase ekaunti y'omosike Elijah Obebo, omorai bw'abarabange ase ebunge y'ekaunti y'omoshimiwa Henry Moracha naboigo omoriki omonene bw'ekiama ekio ase ekaunti ya Kisii Doctor Otucho Obure nigo bono batoma eng'ora yabo yabene gochia ase omorai bw'ekiama ekio omosike Raila Odinga buna gotomanywa omoriki Oito Wycliffe Orenge. Chingaki abakenya bonsi bagendererete komorera oyokabeire omo Prime Minister naende omorai bw'ekiama gia ODM omosike Raila Odinga ase chinsemo ao ime ense ya Kenya. Bono omokonyi bw'omogabana bw'ecounty ya Kisii omosike Elijah Obebo amo nabarai bande b'ekiama gia ODM korwa ase ecounty ya Kisii bakobwaterana amo nabamenyi b'ecounty eyio nigo babeire bakorika ujumbe y'amagomba abo ase egetabu giokorera ime y'omochie Bosongo. Tumekuja hapa leo hii tukiwa na wingi wa majonzi kwa sababu kiongozi wetu shupavu wa chama kikubwa cha ODM, tena baba wetu katika Kenya na tena kiongozi ambaye ameshughulikia Kenya kwa mambo mingi katika maisha yake. Kulia na familia ya ODM, familia ya Jacom, familia ya Kisii na watu wote wa Kisii. Tu venye mpango inaendelea hivi kwa salama but it's not going to be easy for us as ODM family. Gagokwana nabararia magega y'okorika amagomba aye ase egetabu gi'okorera ase bogatagati bw'omochie obosongo abwo ase eema y'okorikia amagomba ebekire. Nigo omokonyi bw'omogabana Elijah Obebo atogia Raila buna nigo arenge omorai omuya naende oanchete Abakenya bonsi. Tumesema pole, tunamuuliza Mwenyezi Mungu amulinde amtunze, na mahali amemweka amweke mahali yeye mwenyewe amemrehemu. Ni shujaa ambaye hatutaweza kusahau kwa sababu yeye ndiye ametufanya hata tuko hapa leo hii kuzungumza mbele kama hapa, sababu ya ukombozi tuliopata. Ni vigumu kupata kiongozi mwingine, lakini Mungu atatuelekeza hapo mbele. Tunasema Mwenyezi Mungu amweke mahali amemtengenezea, tukiwa na matumaini kwamba nasi pia siku zetu zikifika tutaweza kuwa katika upande huo yeye Mwenyezi Mungu amemwekea. Egati y'abaria banyaka bagoikerana ase ema eyio ere nabarabwo korika ujumbe chiabo chiokorera, na aba MCA korwa ase County Assembly ya Kisii bakoragwa nomorai bw'abange ase ebunge Henry Muracha. Wetu wa Kisii sababu sisi tulikuwa watu wa Jacom na bado sisi ni watu wa Jacom. Jacom kama mwili amekufa, lakini the spirit of Jacom remains in many of us. Na sisi wote tutabaki tukikumbuka Jacom na tutakuwa katika hiyo chama hadi kifo chetu pia. But tunaomba Mungu atushikilie. Jioni tuko na mipango kuanzia 7 mpaka kuanzia 6 mpaka 10. We love a candle lighting here. So nyote mmekaribishwa. Naboigo Dr. Tucho Obure oyio ore omoriki omonene bw'ekiama gia ODM ime y'ekaunti ya Kisii ere nigo amorerire Raila Odinga ase enchera ya bene abwo ase atebire buna konye nere ore eng'enang'eni y'oborai ime y'ekaunti ya Kisii. Leo tuko hapa kuomboleza kifo cha baba Tinga Jacom Raila Amolo Odinga. Nataka kusema hivi, sisi Kisii ingekuwa ni uwezo, lakini kwa sababu ya space, na sisi pia tunalia hapa Kisii. Tunalia na wanabodaboda wetu, tunalia na akina mama, vijana, wazee. Jacom has been a guiding star in Kisii for 20 years. Na amekufa kama tulikuwa tunaenda kucelebrate 20 years of existence tukifightia democracy. Abaraiya bono nigo baborire abakenya bonsi koba abatoereru nonye ne chingaki echiga bagenderete korera nobokendo obonene obochete ime ense ya Kenya. Tunasema asante, watu watulie wakiendelea kuomboleza, kuwe na amani katika taifa, kuwe na amani katika kila mahali. Nokoboria na karokwo nigo konya koba okoruegwa gochia ase abanto bonsi baria b'ekiama gia ODM gochia komonchera nomorai onde bwensi oyio orache gochorwa erinde ache koira ribaga ri'omogaka Raila Amolo Odinga erinde agenderere koira ekiama ekio bosio. What I would like to tell fellow comrades across the nation and everywhere that our hero is now gone. The one that will take us over, that will be given by God. Let us work with him. Bono ekero Abakenya bonsi bagenderete komorera Raila Odinga nigo yatigire ase bare bonsi koenekia obotwere na omorembe goika abekwe ase ogotimoka kwaye rituko ria Jumapili. Inkoripoteria Ensoko TV korwa gaiga ase obogatagati bw'omochie Bosongo, erieta riane Wycliffe Orenge.